Hart a Joyce yn cyfuno'n dda ar y chwith. Oes yna gyfle i groesi. Joyce yn gwneud hynny'n gelfydd. Bale yn torri'n garedig at Williams. Williams at Hughes. Hughes yn ergydio'r arbediad gan Idzi yn un rhagorol. 5 munud wedi chwarae. A cyd chwarae hyfryd lawr y chwith gan Joyce. Y Bale yn torri'n garedig at Williams ac yna Danny Hughes ergyd y siel trod dde yn cael ei harbed yn ardderchog gan Lee Idzi. Taylor i mewn at Edwards, tackle bwysig gan Vincent, a lle gan Bassett. Georgievski o'i flanau, mae'n anwybyddu Georgievski yn mynd i hunan yn cael ei dynnu i'r llawr. A mae hwnna'n drosedd gan Danny Shaw. A Cerdyn Melyn cynta'r gêm yn cael ei ddangos i Danny Shaw. Kieran Lewis fydd y ffefryn ar gyfer y gig crydd yma. Fe nath esgorio wrthos yn ebyn Rhydaman a tharo'r bar. Lewis! O, taro'r postyn mor anlwcus Kieran Lewis i Gaerfyrddin. Mor gelfydd i giro'r wal. Rutter yn ei thaflu hunan ar draws. Ond mor anlwcus yr hen air ddim yn mynd ar y blaen. Taylor at Toby Jones. Jones yn ffigio, heibio i not. Jones yn parhau i fynd. Vincent yn sefyll i dir. Mae'r cynorthwy yna, ond mae'n anwybyddu'r cynorthwy rhediad gwych. Toby Jones! O! Yn y diwedd, doedd hi ddim yn agos, ond am rhediad ardderchog gan Toby Jones. Yn twyllo am ddiffynwyr Caerfyrddin un ar ôl y llall, yn torri tu fewn, ond ychydig yn rhy wyllt ar yr adeg tyngedfennol. Digon o symud. A tuag at Vincent mae'n mynd, mae'n beniad da allan, nôl gan Ceri Morgan. Mae'n gystadleuaeth o Miller Cwrt Cosby, hanner cyfle fan hyn. Ac yna, i Liw Cummings nag e wir y Bale yn cael ei chlirio. Kieran Lewis, o, y Bale yn tasgyddio Danny Hughes, nôl gan Vincent, Rutter o dan bwysau, fe'n dyrnu'n glir. Ac yna allan am gic gornel i Gaerfyrddin. Wel, yr hen air yn gwneud popeth ond sgorio yn y symudiad yna. Danny Hughes yn arwrol yn clirio. Sermon at Liam Walsh. Walsh yr eilydd i gyffyrddiad cynta. Rhediad da gan Walsh yn curo doi yn croesi'n beryglus at y postyn agosa. Rutter! Yn oedi ar rhwyd ochr. Wel, canran ohono ni'n meddwl bod Caerfyrddin wedi mynd ar y blaen. Rhediad rhagorol gan Liam Walsh. Rutter ddim yn argyhoeddi ar y postyn agosa. Yn y diwedd mae allan am gic gol. O gwmpas y wal, o, yn syth at Rutter. Oedd hi ar darget. Y hir gan Rutter. Morgan sydd ar draws. Cyffyrddiad cynta Hassel. At Toby Jones. Jones yn disgwyl y rhediad gan Joyce, tu fewn at Edwards. Edwards, bach o lwc iddo fe, mewn i'r Cwrt Cosby. Mae'n gwyro, o, yn heibio i Williams, a Williams yn methu fanteisio, ond mae allan am gic gornel. Ychydig o lwc i Ryan Edwards. I ergyd yn gwyro bron i lwybr Mark Williams, ond yna allan am gic gornel. I ni wedi chwarae 2 o'r 4 dros y 90. Mewn i'r canol, pennau mynd i fyny, Morgan yn dod amdani. Georgievski methu ar ergyd gan Ryan Edwards yn cael ei harbed yn wych gan Lee Idzi. O, dyna oedd y cyfle i Llandudno. Iwan, prynhawn rwystredig i chi digon o feddiant ond dim cynnyrch gorffenedig, dim goliau a dim ond 1 pwynt. Ia, mae'n aigon gwir, aigon teg fyd ar y cyfan, ond mae'r siwrna lawr di lladd ni chydig bach. Dwi'n mynd am roed esgusodion, ond 6 awr a hanner mewn bws a cael yma'n hwyr a trio cael warm-up sydyn. Oedd y coesa'r ogiau i weld yn drwm, ond na, mae'r ymdrech maen nhw wedi roed i fi heddiw yma yn gret. Fel da chi'n dweud, gathon ni lot o'r meddiant, ail hanner o'n i'n meddwl bod ni'n berig bywyd efo'r bel. Ond ia, lack of cutting edge, fel maen nhw'n dweud. Ia, maen nhw'n tîm da. Maen nhw'n mynd man for man, a mae'n anodd i chwarae yn erbyn. Maen nhw'n mynd yn tight, felly
Dwi'n meddwl, os da ni gael yr gol gyntaf yn gynnar, efallai ma nhw'n gallu gorau dod allan, a wedyn pwy sy'n gwybod, gobeithio bod ni'n gallu mynd trwy 2 neu 3 fyny, ond yn anffodus doedd y gol gyntaf ddim wedi dod, felly da ni cystal yn trio gael yr gol yna, a wedyn credit i Caerfyrddin, maen nhw wedi gwneud yn da heddiw. When you are where we are, I think from our perspective that we need to keep a clean sheet and then build from that foundation. Hopefully now that will give the boys a little bit of confidence and we can start taking things up the top end. It worked kind of how we wanted it. We knew we were going to have to soak up pressure, but I thought, we had a couple of little chances. We hit the post in the first half, and when you're down there, then them kind of things always seem to go the wrong side of the post, but we keep going.